Kete, jasad pa. Itu dilaw ni tamo. Non biha la tawe itu thang ke sa ba. Itu ji adi thukho la hum kahi. Itu ba, kay man nong kaza. Nang be into chain head yam kitiya. Hepu, kapungo ko men sol he. Kau Ichibil ba na mumule Nanaw pa ka mau na hinay na ngay pita So pinay labangin noy sitain Kakusunghi mi counter Wood farm Ay so pita be Chen lang na pupa machun. Tanaw naka namau na chu. Kay ma kyang hilaw. Yupa ay san pa insong. Azatay katipetan. Jin. Yo jampi dingin kay maka na chi. Ayman song kulay humuli. Nang na chekinin, kita bang man na bolkin. Og dana kyaw na kahingon kiting ahi ating tun iko wudwa masodai. Tentang bola ay boy. May kuwan huding ahi. Ito iso ding hinam. Kanaw. Iso din siya ay moding lawi. Ikam sumami yung suboy ta. May run ko din su. Ay Duni itu tolong sampai. Di ko kanya. Itu ucapnya ay itu. Jadi, kita dah nak boda. Date 17/10/1970 na lon pitan to kito luwa inata panun muntina kukitechu alungdam tapuvin agama hausa upa ki common agam suluhu natingin British na to chu ahindo dalban ta thumlam gamapat pu kutin thang jampi pa amana ila Tapa! Huki tapa! Agam semua ko'y masuin pambong eh! Ahalo na humuhan! bantuan intong razang pa ang kay kini Saan ba ka kumasya? Kakatihin! Tanglam gamapat pu lom zachin amanin lam kaisin Tang so nama kon pu ngun khu kon pipan yang lam kain Dunia pendidikan di Polpot, kamu semua curut terong dengan hi. pu en zakumin agama walang hoain kong entan Amohon asa, suwak siya may boy. Amohon sang, kita ay may cang-cang-khat, kami-khat. so lama kon pu patse sa so lama kon pu cheng zapao ai san pan ai na president Berwin, buwapot, ikaw sumuba, ikaw terun, pala ito boy.
khap iun in sung la ne le sa apa zo si nu mai hon kan da sui di wahi Fifi ha no ha Mangzille Gilmore, Thimtho Zanmang Banglain, Pule Patin Ta Chapatin, Gamlego Hu Zovin Nangzoe.